uyezwa manje awuyekele mfethu mfethu uyekele ukungibhaza mfethu sobe sikhuluma yazi kunamaphara kule ndawo mfethu ngisaba yonke into mfethu hawu kuthi tutakwa mabhenyenye mfethu ungisendela amathanga sesilomthetho ela khuluma nobala efonini mfethu uhlangana naphi hawu phela ngikhuluma nawe awuthi ngimleyo sikhuluma kanjani awu mfethu ngistabane mfethu sikuwa abantu mfethu abengisendela amathanga ngisendela omunye umjisa mfethu konke ngifika umuntu odlala amaphara ngafuni mfethu yazini ngikhohle umese mfethu ungcono ngiphuce ngebhodlela ezobona samtshela umalume mfana wami uphutha ifoni dana amavidi ayidana amavidi akamnandi tana mina siphinde sabuka tani ayi wena manje Machethi ngana dadewethu ngiyabona usakwazi ukucasta ngekho machethi kumqiniso mfethu azi bangibamba inkunzi lapha eprinchini manje ba manje elinye iphara mfethu uvele ngibamba inkunzi lathi ye wena letha lapha silento le ibaphuca ifoni yakho mfethu iphi ifoni yakho bangiphucile nje aphuce kanjani Oh shit! bafethu kanti yini engingayizwa manje bangiphucile ngeke iphara likuphuca ifoni isigqoko sishiya isigqoko ngeke futhi likuphuca ifoni la siyophaqa wena ungamphuca umuntu ebhalwe lento le Celsi ayi dadewethu nesixhosa Celsi oqala ngoba upapa njalo ugogo akho iprincess Uvelwa boss. ayi asambeni mshana nami simye sambeni sophela ngeke namo sambeni somphela baba ngayishaya ingane Usweke babe. Sokichima umango zongqundela phezulu entabeni. Utiro sentabeni, udlala sentabeni, usilenda sentabeni, usizo sentabeni, ugalo sentabeni, ubelo sentabeni, awusokho sentabeni. ngaka Ay cha uyeke lo uyeshe lo ngibambile hayi silindele isimanga baba madoda hey nabaleka bafana bami nigijima kangaka yo mana istory yabona ngithi ngigijima yo wahlala laphana hey idolo selibhlungu ngathi ngayesibhedlela ngiyantshela hey cha musuchaza nje nanga ubrowser uye lo muphi ngimshaye muphi uye lo lo ngishaya abantu Oh shit! hayi lona lo ngishaya abantu yewena uyena lona uye yewena malume uyena lo awukhombanga umuntu orong awukhombanga umuntu orong yina awukhomba umuntu wrong iphi phone yakho iphi phone yakho uyayicofa phambi kwenu malume yona na malume yes yewena ayafana lamafoni ayafana ukona usaba iphara malume amalume bese uyikwala malume amalume uyikwala hawu uhambelani mshana hayibo angiphucela izimphathi phone hey uzanda amfuna kuba nikufoni yami Izifoni. mana mjita mshanami hawu yewe mfana yewe hawu usungibamba hawu malume baphutha ifoni ngicela uzombamba inkunzi bafana baba bali inkunzi lapha Ushipa nikanzojona nobani. Ushipa ni